Bua sa Chomórtas Raidió. Bhí buachail ag léamh leabhar agus ag éisteach leis an radio. Bhí póstar cruachta ar an mala. Bhí radio site, taobh héad an bhuachail. Bhí glór an láthóra ag fógad Chomórtas do hicé do ceolcuirm U2. An ceiste cuireadh ná, caint scoil ar rastal na buail U2. Rug an buachail groim ar an bhón. Chuir sé isteach ar an Chomórtas. Sheol sé teach isteach. Bhí isige go raibh an freagar a ceart, ach an raibh sé sciúpa go leor. Se lean sé roiig ag stadéir. An sin go tuban, dógar an láthóir tora an Chomórtas. Geabh siad cógáir agus le Seán ó sé. Bhí áthas an domhan air. Phioc Seán sús an fón agus sheol sé teach chuig a cara. Thug sé cuire dá cara dul go dtí an ceolcuirm. Agus mar a deireadh an seanúcail, ná fecht ar féacla an capal a bhruntar. Mar sin, bhlacha cara leis an gcuire agus disrig sé sonraí na ceolcuirme. Áit, ónad agus an dáta. Cuaigh an bhéirt acu go dtí an ceolcuirm U2. Bhí atmosfér aontaich ann agus bhí an lucht féachana faoi gheasa ag an mana. Bhí gach duine ag chuna agus ag garda. Bhain siad an tatna bhas an ihe. Tar éis na ceolcuirme ciúil siad le chuig bia. Ciúil siad go dtí an béalan agus dis siad burger. Bhí siad sunna sásta alright. Thahan an teamhrán nua ó U2 leis an múcail. Bhí an cholíonn fér bhuaich as an gcuire. Agus mar a deireadh an seanúcail, tillan obligáid wa, obligáid arás.